O motu te pō, motu te ao. Ko te mātāra nei e tū mai rā ki te mihi atu i ngā kaitiaki o tana ere. Ko Tāne Mahuta rā ko Tāne Kaha nā mihi atu. Ā, ka tā mai nei ngā tamariki ki te hikoi ki runga i te papa. Nō reira, he mihi nunui ki a koutou i roto i te hūmārere, he mihi nunui a koutou, ā, ka tae mai nei ki tō manawanui. I ngā pou ki te tautoko i roto i te ao hurihuri nā mihi atu i a koutou. Nō reira, āwhitia, manaakitia te kaupapa a kui a koro mā. I ngā manu tīori, i ngā tuakana e noho mai rā ki runga i te paepae tapu a Tāne Mahuta, a Tāne Kaha, nā mihi atu. Nō reira, e koa ana te ngākau nā te mea, ā, ki te tūonoono i a koutou i roto i te mauri, i roto i te wairua. Nō reira, mihi mai, mihi mai, whakatau mai rā, whakatau mai rā, whakatau mai rā. Ā, karanga, karanga ki Ranganui e tū nei, karanga, karanga ki a Papa e tokoto waka nei. Kia ora rā, nā tapu waiatanga te putanga ariki a putanga tauira. Te ora pai ai te ara kupu matua nā rongo nā tāne nā rehua kia puta ki ngā hau tapu a Tāwhirimātea ki te whai ao ki te ao mārama. He rongo e waka iri e turuturu witi waka maua kia tīnā aumi e ui e tae ki e. Nō reira i roto i te puna mahara, te rarawa, nā mihi atu e te hau kainga ā ka tae mai nei i Wanganui a tātou. Nō reira, hoi anō, hoi anō te mauri, te tapu o te mauri. Nō reira, ka piki ake i te mauri mō nā tangata katoa ki te whai aka nei te ao mārama tihei mauri ora. A te ringa tapu te mauri te te wewenga noko te te wewenga rangi. Te te wewenga wao puritia mai wao tao ia mai wao. Tēnei te mauri ka waka piki, tēnei te mauri ka waka kaki. Ko te mauri o tēnei tūpuna, ko te mauri o tēnei rangi. Ko te mauri kē runga, ko te mauri e rangi, ko te mauri ka puti ki te wai e ki te ao mārama. E rongo e whakairi e tukuturu o ti waka maua ki a Tina, haumi e hui e tae ki e. A kati ra, kia ora. Ko te mauri o te ngahere, the energy of the forest of Tane Mahuta, Tane Kaha, the guardians of the forest who look after the energy, the life force, the health and well-being of every single living entity, being in this beautiful world we live in. How beautiful would it be to live back in this time, in this present time, connected with nature? Natural. Māori. Natural. Māori, translation of Māori, Māori is to be natural. To be natural and to be totally intertwined with nature and the elemental world. Kia ora.